Yep. Öncelikle tekrar hoş geldi yuvasına diyelim tekrardan. Öncelikle şunu sormak istiyorum. 2023-2024 sezonunda bitiricilik yüzdesi en yüksek olan forvet oyuncusuydu. O zaman Dzeko, Icardi gibi oyunculara rağmen bunu başarmıştı Paul Onuachu. Bu sezonda yine Icardi, Osimhen, Abraham, John Duran gibi önemli isimler var. Bu rekabette kendisiyle ilgili bu meydan okuma için ne söyleyecek şimdiden? I mean, it's football. We all live for challenges. I mean, Turkish league, big players. Yeah, and the most important thing is to focus on your team and your own quality. And yeah, I think yeah, for me, I just need to focus on my team and what I can bring to the team. And yeah, of course, when the league starts, we'll see how far we'll go. Futbol böyle bir oyun aslında. Futbol mücadelelerin oyunu. Bu mücadeleler her zaman var olacaklar. Aslında benim yapmam gereken şey kendi takımıma odaklanmak, kendi yapabileceklerime odaklanmak, kendi takıma neler katabilirim, onlara ne gibi faydada bulunabilirim. Bunlara odaklanmak. Benim odaklanacağım nokta bu olacak. Bu rekabet tabii ki olacak. Önemli oyuncular var Türkiye Süper Ligi'nde. Bunlarla tabii ki rekabet içinde olacağız ama önemli olan nokta, benim adıma odaklanacağım nokta, takıma neler katabileceğim, kendi adıma neler yapabileceğim. Nurgül Günaydın, Futbol Arena, Demirören Haber Ajansı. Trabzonspor'daki ilk sezonunda çok çabuk adapte olabilmişti ve takımın en skorer oyuncularından bir tanesi, hatta ilki olmuştu. Bu sezon kendisini hem fiziksel hem de mental olarak nasıl hissediyor? Hedefleri neler? Bu kez çok daha farklı mı geldi Onuachu? I mean, first of all, I feel really good to come back here. Yeah. I mean, coming back to a team where you've played before and the fans love you, you're expecting to give a lot. I mean, I came back with a different energy and of course, as the league goes on and more games to play, the more physical strength you get. So, I mean, for me, I'm just here to do what I know how to do best and take it up for where I stop. Öncelikle burada tekrar olmak beni çok mutlu ediyor. Buna söyleyerek başlayabilirim sözlerime. Daha önce oynadığınız bir yere döndüğünüzde taraftarlar da eğer sizi seviyorlarsa tabii ki ekstra elinizden gelen bütün mücadeleyi vermeye çalışırsınız. Ben de bunu yapacağım açıkçası çünkü taraftarların burada bana ne kadar büyük bir sevgiyle yaklaştıklarını görebiliyorum, bunu hissedebiliyorum. Farklı bir enerjiyle burada olacağım. Zaten sizin aslında bahsettiğiniz gibi lig başladıkça, maçlar oynandıkça, adım adım ilerledikçe hem fiziksel anlamda hem de güç anlamında daha iyi ileriye gideceğiz mutlaka. Ben de o mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğim elbette. Salih Bey Taka, geride kalan sezonun başına Trabzonspor transferi söz konusuyken eski kulübü Southampton'ın bonservis yanında kınadı kırılamamış, kendisi de başka takıma imza atmamıştı. Kendisine Trabzonspor'a gelme isteği vardı ancak olmadı. O süreçte Paul Onuachu neler yaşadı, eski kulübü neler kurmuş, bize neler anlatmak ister? Yeah, I mean, after my loan spell, the goal was to come back, which everybody know. I was really speaking to Southampton that I really wanted to come back, but of course, you know how football is. Clubs to club have to agree first before the club who owns the player will allow the player go. So, but I was really keen coming back to Trabzonspor because you know what I experienced the last time I was here was amazing. The atmosphere, the fans. So I was really doing my own part to come back to the club, like I promised before I left. But of course, it's football. We also have to respect the team, Southampton, where I played, and also have to respect their decision. If both parties can come to agreement, so I mean that would be very good, of course, for me and for Trabzon. So, I mean, yeah, I was keen coming back. I really wanted to come back, but of course, I have to respect the team I was playing currently. Then their decision. Öncelikle ayrıldığım ilk andan itibaren aslında buraya geri dönme niyetimin olduğunu, geri dönme isteğimin olduğunu herkes biliyordu zaten. Hedefimde buraya geri dönebilmekti çünkü burada ne kadar sevildiğimi, ne kadar taraftarların beni istediğinin farkındaydım. Ancak futbol böyle bir oyun. Futbolda öncelikle sizin oynadığınız, sözleşme imzaladığınız kulübün yeni kulübünüzle, sizi isteyen kulüple anlaşma sağlaması gerekiyor. Kulüpler arasında bir anlaşma olması gerekiyor ki sizin ayrılışınız onaylanabilsin. Böyle de olmuştu aslında. Trabzonspor'un beni ne kadar istediğini biliyordum. Ben de geri dönmek istemiştim.
Ancak oynadığım bir kulüp vardı, sözleşme imzaladığımız bir kulüp vardı. O kulübe de saygımı göstermek zorundaydım. Southampton'ın kararına saygı duymak zorundaydım. Ama tabii ki onlar da zaten Trabzonspor'a geri dönme isteğimi ve talebimi iletmiştim. O dönem maalesef bu anlaşma olmadı. Ancak şu an oldu, yine tekrar beraberiz. Dediğim gibi aslında o dönem de gelme niyetim vardı. Zaten bunun sözünü de vermiştim. Geri dönmek istediğimi de belirtmiştim. Ama takımların arasındaki anlaşmaya ve imzaladığım sözleşmeye de saygı duymak zorundaydım. Hasan Tuncel 61 saat. Trabzonspor'a büyük umutlarla transfer edilen Felipe Augusto hazırlık kampında etkili bir performans sergiledi. Senin hava toplarındaki etkin, rakibi rahatsız eden ve bağlantı kurabilen bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Augusto'nun da geniş alanlarda etkili olabilen bir yapısı var. İkinizin birlikte oynaması, senin onu hazırlayacağın pozisyonlar, onun sana açacağı alanlar üzerinden Trabzonspor'a nasıl bir katkı sağlanabilir? Çift forvetli düzende onunla birlikte nasıl bir etki yaratabileceğini düşünüyorsun? Ve senin tercihin hangi sistemden yana olur? I mean, it's always good to have a lot of players in the team. Yeah, Felipe is a young, good, fast, strong striker. But for me, it depends the system the coach want to play. If it's 1-2, I mean, I'm happy with everything the coach decides to play. But of course, we all need every player in the team to try to get where we're going to in this season. So, I mean, for the system, I mean, it depends on what the coach wanted to play. If it's 1 or 2 striker, I'm happy with everything. Like I said, we need every player to come and contribute to Trabzonspor because we have a target this season, and if every player give their best, I think we'll try to get to our target. Öncelikle takımda olabildiğince fazla sayıda oyuncunuzun olması, rekabetin olması her zaman tabii ki takım adına olumlu sonuç verecektir. Sizin verdiğiniz Felipe örneğinden yola çıkacak olursak eğer, Felipe gerçekten genç, hızlı, güçlü bir santrafor oyuncusu. Bize büyük katkılarda bulunabilecek bir oyuncu. Onunla beraber oynamak ya da diğer arkadaşlarımızla beraber oynamak tabii ki güzel olacaktır. Ancak bunun kararını, yani tek santrafor mu çift santrafor mu oynayacağımızın kararını ya da sistemin nasıl bir sistem olacağının kararını her zaman hocamız verecek. Ancak ben tek santraforda oynasam, çift santraforda oynasam mutlu olacağım. Çünkü önemli olan takıma katkıda bulunabilmek. En önemli olan şey Trabzonspor'da bulunan tüm oyuncuların takıma elinden gelen her şeyi vermeleri. Çünkü burada takıma katkıda bulunmak için buradayız. Beraber bir hedefimiz var. Ancak bu hedefe de yalnızca herkes elinden gelen en iyisini yaparsa ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Tuncay Lekot Haber 61. İlk geldiği dönemde farklı bir teknik adamla çalıştı. Şimdiki geldiğinde farklı bir teknik adamla çalışma imkanı buldu. İki teknik adamın arasında sistemsel anlamda ne gibi bir farklılık var? Ve taraftarların da onunla ilgili en merak ettiği soru ilk maçta forma giyip giymeyeceği. Yeah, I mean, in every team you go, you meet different coaches, different staffs. The most important thing is to adapt to what the coaches want. If it's the previous coach, Abdullah, or if it's my present coach now, you just have to try to adapt to what he wanted to do, the system he wants to imply in the game. And of course, as a player who had experience, you also have to bring in your own quality. But of course, you know, the coach part is the most important one to try to do what he asks you to do. And yeah, when you try to do what the coach asks you to do, I mean, everything surely will work in place. And will you be able to play in the first match? If I were able to play in the first match, now I'm training, so I mean, where I feel, I think probably yeah. If everything goes as planned, if I didn't get any setback, I think I'll be able to play. Öncelikle şöyle ifade edebilirim. Gittiğiniz her takımda farklı oyuncularla, farklı hocalarla çalışırsınız, farklı ekiplerle çalışırsınız. Sizden farklı talepleri olabilir, farklı istekleri ve beklentileri olabilir. Sizin için önemli olan, bir oyuncu için önemli olan şey bunlara çabuk adapte olabilmek ve çabuk yanıt verebilmek. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi bir önceki hocamız, şu dönemki çalıştığımız hocamız, hepsinin tabii ki sistemsel olarak farklılıkları var. Sizden beklentilerinde, taleplerinde farklılıklar var. Ama sizin oyuncu olarak yapmanız gereken şey öncelikle hocanızın isteklerine karşılık verebilmek, onun dediklerini yapabilmek. Sonrasında tabii ki kendi kalitenizi ortaya koyup kendi farkınızı yaratabilmeniz. Ben de aynısını yapmaya çalışıyorum. Daha önceki geldiğim dönemde de neyi yapmaya çalışırsam yine bu şekilde de kalitemi ortaya koymaya çalışıyorum. İkinci sorunuz, ilk maçta oynayıp oynayamayacağımla alakalı sorunuzla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Muhtemelen oynayacağım çünkü eğer bir aksilik yaşanmazsa, herhangi bir sıkıntı yaşamazsam ilk maçta oynayabilecek durumda olabileceğimi düşünüyorum.
Veysel Mete Kılıç, Trabzon Haber Anlık. Takımın bu sezonki kadro rotasyonunu lig maratonu için yeterli buluyor mu? Arkadaşları tarafından sahada uygun servisleri alabileceğini düşünüyor mu? Yeah, I mean, of course, everybody playing on the pitch, both outside and inside. I believe we know each other quality. So, I mean, if we're able to capitalize on each other qualities, I mean, yeah, I think we can use each other very well. Being me playing on top, being Felipe, being the other striker from Ukraine. I mean, if we have to capitalize on everybody quality, and of course, if Tony is playing also, so we knew each other quality. We've been training for a while now. So the most important thing is to do what the coach asks us to do, and of course, to try to use each other quality the best way we can. Because you know, if we're all training together, we are not using each other quality. I mean, we don't understand each other quality. It's going to be a problem. So I mean, we need to use each other quality the best way we can. And of course, the first thing, like I said, to believe in what the coach asks us to do, and of course, use our quality very well. Sorunuza şöyle bir yanıt verebilirim. Aslında bir önceki soruda da benzer bir yanıt vermiştim. Bizim önceliğimiz tabii ki hocamızın taleplerine karşılık verebilmek ama bu verdiğimiz karşılıkta da kendi kalitemizi, kendi yeteneğimizi de aynı şekilde ortaya koyabilmek. Biz arkadaşlarımızla aslında önemli bir süredir diyebilirim birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla birbirimizi hem saha içinde hem de saha dışında neler yapabileceğimizi, neleri daha iyi yapabileceğimizi görebiliyoruz ve birbirimizi tanıma imkanımız var. Örneğin en ön bölgede ister ben oynayayım, ister Felipe, ister Danilo, ister Tony oynasın. Kim oynarsa oynasın bütün takım arkadaşlarımız neler yapabileceklerinin farkında oldukları için, takıma ne gibi katkılar yapabileceklerinin farkında oldukları için herkes birbirine katkıda bulunmaya çalışacak. Tabii ki şu sorun olabilirdi. Eğer birbirimizi tanımasaydık ya da birbirimizle çok fazla çalışma fırsatı bulamasaydık ya da beraber zaman geçirmeseydik belki yapabileceklerimizin farkında olmadığımız için sıkıntı yaşayabilirdik ama dediğim gibi önemli bir zamanda birlikte çalışıyoruz ve birlikte çalışmanın ve birbirimizi tanımanın da bize çok büyük katkıda bulunacağını düşünüyorum ben saha içinde. Hüseyin Terzi, Trabzon X Haber. Trabzonspor'da hedefleri neler? İkincisi de bir gol hedefi belirledi mi kendisine? What are your targets in Trabzonspor? And have you decided any number of goals, for this season, like any target? I mean, of course, Trabzonspor, of course, Trabzon is a big team in Turkey. Of course, we all as a team, as a city, the city have expectation for us, the players. So, I mean, and we as a team, the staffs, we have a target because we're also a big team in Turkey. So, I mean, we talk about it every time with the coach. We have a target where we are going to. And of course, the target is to compete. And I will try as much as we can to compete. For me, even when I was here last time, I don't set a target. I just take each game as it comes. But I know that I'm going to score some goals. But I don't set a target for my number of goals. Trabzonspor tabii ki Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi ve büyük kulüplerde oynuyorsanız, eğer büyük kulüplerin üyesiyseniz, o takımlardaysanız hedefiniz her zaman en iyisini yapabilmektir. Biz şehrin, insanların, taraftarlarımızın bizden beklentilerinin farkındayız. Biz de oyuncular olarak, hoca ekibi olarak, bütün kulüp, herkes olarak tabii ki hedefimiz her zaman yarışmacı olabilmek. En yukarıda olabilmek, insanların beklentilerine karşılık verebilmek. Bu seneki hedeflerimiz, takım olarak hedefimiz bu şekilde diyebilirim. Bireysel olarak şunu söyleyebilirim aslında. Geçen sefer geldiğinde de ifade etmiştim. Kendime rakam anlamında bir gol hedefi koymuyorum. Olabilecek en fazla sayıda golü atmaya çalışarak takıma katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bir gol hedefim yok. Maç değerlendiriyorum ama tabii ki isteğim elimden geldiğince en fazla sayıda golü atabilmek. Güne Bakış Gazetesi Ali Osman Yürük. Vakayeme ile beraber aralarının iyi olduğu, arkadaşlıklarının iyi olduğunu biliyoruz ve kendisiyle beraber oynayacak. Hani bu durum hakkında neler söylemek ister? I mean, Tony is like a big brother to me. So I mean, it's nice coming here to see him. If you watch me every time in training, my mood is always happy because of him. I'm always smiling. So I mean, it's nice to come to play here with him. He's played here previously. The fan, everybody love him. He's a good player, strong, good with the ball. So I mean, playing by his side sometimes, and we're playing regular. I mean, it's somebody you have to also learn from, not just in football, but in life in general. So I mean, I'm really happy to have him here, and of course to train and play with him. Onunla beraber oynamaktan çok mutluyum. Tony aslında şöyle bir oyuncu.
aslında benim adıma kardeşim gibi diyebileceğim çok yakınımda olan bir oyuncu. Antrenmanlarda eğer siz de görüyorsunuzdur zaten antrenmanlarda yüzümde gülümseme varsa sebebi büyük ihtimalle Tony'dir. Çünkü hep onunla beraberiz. Onunla beraber olduğumuzda gerçekten çok iyi hissediyoruz. Taraftarlar, bütün izleyen herkes Tony'yi çok beğeniyorlar. Hem oyuncu olarak hem de insan olarak çok değerli bir insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok güçlü, çok iyi bir oyuncu. Topla beraber olduğunda inanılmaz işler yapabilen bir oyuncu. Onunla beraber olabilmek, onunla beraber düzenli oynayabilmek beni de çok mutlu ediyor. Tony aynı zamanda sadece futbol anlamında değil, hayat anlamında da bir şeyler öğrenebileceğiniz, size yol gösterebilecek bir oyuncu. Dolayısıyla onunla beraber olmaktan, onunla beraber oynamaktan dolayı çok mutluyum. Süper Lig'de bir sezon Trabzonspor forması altında mücadele etti. Biraz da olsa Süper Lig'i biliyor. Süper Lig'i tanıyan bir oyuncu olarak Avrupa'daki stoperlerle Türkiye'deki savunma oyuncularını kıyasladığı zaman neler söyleyecek? Yani Süper Lig deneyimine bağlı olarak nasıl bir kıyaslama yapacak? I mean, at football, of course, I played here last time. The Turkish league is quite physical, especially when you play against defenders who always come to your back. And yeah, I mean, in Europe too, they have a top defender in Premiership, very, very physical, of course. But the only difference that I would say in Europe or in Premiership is probably the defenders are probably a little bit more, younger and a little bit more agile, But I mean, in football, you can't take one league over one league because like what happened last time I watched the game, Galatasaray United, Premiership, Turkish League, Galatasaray won. So I mean, football now is unpredictable. Regardless if you're playing in the Premier League, Turkish League, Spanish, Belgium, everywhere. So I mean, everybody can compete now in football, and this is what we want with this sport, that every player can compete all over the world. Futbol böyle bir oyun aslında ama şöyle ifade edebilirim. Türkiye Süper Ligi fiziksel anlamda önemli bir lig. Fiziksel anlamda güçlü oyuncuların olduğu bir lig. Genelde de savunma yani stoper oyuncuların sırtınızdan baskıya geldiğinde gayet güçlü bir şekilde geldiği sert oynanan bir lig. Avrupa'da da Premier Lig'de de İngiltere Ligi'nde de gayet önemli savunma oyuncuları var. Belki aralarındaki temel fark olarak şunu ifade edebilirim. Ve belki İngiltere'de yani Avrupa'da genel olarak savunma oyuncuları, genç oyuncular biraz daha dengeli, daha aslında güçlü oyuncular olarak değerlendirebiliriz belki ama futbol aslında öyle bir noktaya geldi ki şu an her takım birbirleriyle rekabet halinde olabiliyor. Örneğin daha önceki senelerde de izlediğimiz gibi Galatasaray Manchester United maçlarında Galatasaray'ın kazandığı maçlarda oldu. Her takım birbirleriyle rekabet edebilecek güçte. Her oyuncu birbiriyle rekabet edebilecek güçte. Dolayısıyla futbol tahmin edilemez bir oyun aslında. Bu da futbolu güzel yapan taraflardan bir tanesi. Ama aralarındaki temel fark bu olarak nitelendirebilirim. Türkiye Ligi'nde daha fiziksel bir lig oynanıyor. Stoperler özelinde daha fiziksel oyuncular diyebilirim. Daha güçlü oyuncular. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.